Hola pasteleros, ¿cómo están? Yo soy Chris y bienvenidos a un nuevo video de pastelería. El día de hoy en esta receta te voy a compartir un bizcocho súper delicioso de vainilla, muy buena opción para la merienda, para el desayuno con una buena taza de café o chocolate, queda genial. Los ingredientes con las cantidades están en la descripción del video o al final del video. Lo primero que vas a hacer es que vas a agregar la margarina o mantequilla, lo que hayas deseado utilizar, que esté a temperatura ambiente con el azúcar. Y con ayuda de un batidor globo o una batidora eléctrica lo vas a empezar a mezclar hasta que queden bien incorporados. Ya luego que haya quedado una mezcla bien incorporada, vas a agregar los huevos también que estén a temperatura ambiente, pero lo vas a agregar uno a uno. Primero agregas uno, mezclas, ya que se haya mezclado, agregas el otro y así hasta que vayas, hasta terminar. Si de casualidad la mezcla se llega a cortar, eso puede ser porque los ingredientes pueden que estén fríos o algo así, puedes agregar 1 o 2 cucharadas de harina para reparar ese problema de si la mezcla se cortó. Vas a mezclar la harina y el polvo para hornear y con ayuda de un colador lo vas a tamizar para evitar cualquier tipo de grumo, pero solo vas a tamizar un poco. Lo vas a mezclar. Y luego vas a agregar la leche también un poco y vas a mezclar. Y así vas a ir intercalando entre la harina y la leche hasta terminar. Ya luego agregas la esencia de vainilla y lo mezclas. Ya que tengas una mezcla bien homogénea, en un molde previamente engrasado o con papel antiadherente vas a agregar la mezcla y la vas a llevar al horno precalentado a 180 grados durante 30 minutos. Recuerda que el tiempo de horneado siempre va a depender de tu horno, hasta que ya le metas un palito y salga limpio, para que el resultado final sea este delicioso y sencillo ponqué de vainilla. Te recuerdo que me ayudes compartiendo este video, dejándome tu like, comentando allá abajo qué tal te pareció esta receta y claro, suscríbete si todavía no estás suscrito al canal para que no te pierdas ninguna de las recetas. Y gracias por ver esta receta, nos vemos en el siguiente video, que tengas una dulce semana, chao.